lian ngura sarzam pasal tha bungsam ni pani na lai kan chuang kai ta angai nam tlong viu zelani ziak tu hi sangpui khol hring ani e chiale ngal mol mol mayang o putar pa ina zalbu ka chua san nu chuan tlangwal ho ten ati ti chu soi ho nak in ngai nam an ti tlang hlom hle ani zana rei ta ka wang chuan mutzain rel hloma zam ku nga chu atu zinga ho mai to turan ya wangin liangur te thian dun chuan than tum nge a tuna chuan thian le u nau te meu po anin then alo tul ri don ta sia ral dole hun pui man te ram wale engkim mai chu ral dole hun pui man te ram wale engkim mai chu anti ho thei don talawani zam ku nga point anu pui nei huna a thian te pani om lo tu chu hupur ruin shomati ve hle a theini se pem ve mai anak ruma anap ruma ma se ama wanga an khuaron bela anu thai turatana an lo biak felvek to wangin a thian te zui le ngal mai chorem tori silo khonu na feng hlomanga an lein tong le nge yang ti chon rin dana ni ngot mai ani zin khwa lo wara liangur te po zamuang khodaya an ding khom tham maya si tlang lam panin anin zui ta thama thui tok fe anin tha nu chuan anin thenta zam ku ngan si tlang lam apana zabiak le liangur poin zamuang lam pansan vele nakin seituran van dun kher mai zam ku nga chuan nitlak don suara si tlang chu lut hlola alu rual deuh tho hian mi khwal pali te poron lut ve in lal in laman pan zui thama lal nen an kal chan le an thil tum te soin an hanin biak tlan ta ka chuan si tlang a lian ngura to lo tian hreve ta chia ma se a na khwa chu ban le man ngai na to lo wangin an ria ve tho angai don ani si tlang lal chuan an hun tona tan chuan lian ngura chuma mo hle ti in sia ma se a chapo na le a thil lo ti to wangin in lamlet ngai na to lo a ti thei chun chu a khobuan chak le a lo chuan ruk ve thin a ro chung alaka in nga chianita zam ku ngan sanria bar mol lai chuan tlang aw lo awa wang pui khobuan chak a lo thlen thu le lalmuala in buan pui a don thu aron puang lo lawa zam ku nga chuan a thian pa ra chuak ngal vong mai lian ngur chu sela an khoming that na thlenin khoro pui le zuala siam bel le nge yanga wang pui khobuan chak zin kong chu ati top sak thei nge tur hi ni a ma se bo nuwa se kong kharang mai ni in thil thei lo be sei chuan zia anei si lo aril ru aro chunga lo langa be se na sang lo tak chungin anin nga na chuni don ta si zana chun lal muala chun an pung khom tuwa ro chunga po a el pui ber talo chu a hoi sang in soi thei zu hle a wang pui bon chakan ne huna chuan an khon la mel tha zam veli laka tlatlum deuh hlek tur hian in ringa a thian tenen lal mual lam chun pan ve tham hloma an lal pa in tlangau aron tir khan an ne ni phot chuan lo mana silai hlonga apa po mual kil upani to mai don ni ron ti kha mual kil upa fapa ani chuan tunai adin mun athat zok tur ziate ain hreve veka wang pui khobon chak mang pora ala mulo boka a tholian ham hle ani mang pora te thian ho po lal mual an lo thleng thuaya si tlang lal po khon bol tenen chuan ronin zui chuakin ro chunga hi tunma zongaya achak to zo ka wang le an rin perani to wangin ne thei mai po lalpa a ne thei mai po lalpa po hian ring ve hialani lalmual mei eng nuaya chuan si tlang bon chak ho chon ron chuak sanga mi pui ho chon kutan bengan lo lom dura an thoma tha hle ani chuta wang pui bon chak mang pora chuan apuan ba chu da tha in aron chuak ve chi mai chule
an re ngal duk mai ani chu tiang khopa mi hring lian chun la mulawa ro chunga hi lian le hrol takani na in mang poralaka chuan ala chigrot maya sitlang ho be se na po vom bo ang duak ani zui ngal mai renga in buanan han tana mang pora chuan dimna tel lek lo hian a vor thum ngal dop hloma a then chu ne so zetin a phoi kang lop mai nen mi puilamin hmunom ti viau ma se an khotlam tan auna hunan nei thei ve meu lawani tuna chuan to ber na turin ro chunga ron ding chuak le a ril ru huai sen le ngongol chi ni lo boka abitum pui tur pa chu a hlau ru hle a ma se tlan chiata biruk san chi ani lo awangin hupuril ru tak chung chuan ma chon ve ta mi puila chuan a chung ril lo na te chu hriat puimol hek lo an lo au hlua wang puile si tlang chu mi hring takin anin ma chon dun taran mai ro chunga le mang pora ding dun chu anin khan lo mele maya mang pora chu sai chal tia jet mai hira ding tawlua maya ro chunga ero chu sai chal bula sajuk tua yang chau ni hian alanga chutan puan tlang ve a in vuanin anin chai dun ta mang pora chuan ro chunga thanei zat huwa hu chu a hriat du awangin angai nep em boka wang chuan tha thor thadu lawa thei top chua tangphot tura du awangin aru khiana in tha dula tha to patang ang chuan alang dera ro chunga lein atum pui pa du dan le ril ru hek lo le tha to pina be ngal maya arin lo takina choi talop maya lom le mi pui makti le lom lu tuk chun ri hlua kut beng le chang tum ri te mau khan ri le thil sang ri theinen an ri hlua to mang pora thian te poin makan tin atop na tur ani to don an lo ngai hial mana si tlang lalpa po lo ma wangin a khivun renga kil khata lo omle uluk takalo en vereng tu zam ku nga eroin mang pora thachet vel dana thapuya tholo te hrethiam maya mang pora chuan akhing puipa moya thil thum ata sak hlek ni tura ngai mak mayani aro chunga lainarin lo taka a phoi kan theita ka wang le abitum pa chu do pru ria wa hria ta wangin a phur thar su hle a chak a in ti na thian te ama a tlom ta telaka chuan chapau le hoisang takin avei kwal fuwa maya tha thau deuh mai chuan abitum pa lam chupan lein anin pom le ta chat mai mi pui au thom pola relo ma se an be se lo le rin lo em mai thilaron thleng le ta tlat mang pora chuan ro chunga in la sekwal vel chu ti theilovin anin pom tan le chi chu ne so zet mai hian a choi kang phoi kang nola chu mai du tok lovin a vor thum ta dop mai lom le mi pui au thom chu re ngal duak maya ro chung khan ama ayana sa a phoi kan tum le keu thuk tel ngei tum khan tha chhuwa ve khani ama po lo phoi kan to awangin angam sur hle a ma se wang pui buan chak mang pora tha a hre chiang lo a thapui ron tho ve meu chuan e po ti man lovina thum dom mayani zam ku nga chukil khata lo nui saka ro chunga teang tan chuan mang pora chu khin mian ni lo ti mu phatlat a thian pa lian ngura tan ngei po a hu phur pui hial zo kanei si tlang lalpa churon aulo lawin e khai ka khobon chakha itana phetani kha in lain ne to ka kan khoming ti thaturin a chak zo khan zong le te u khai aron ti chuan mi pui lam poi nan ho nan le hlua to a ma se ro chunga chuan atum pui pa thanei dan a hriat chian to em awang in a ne don chuang lo ti in sia tenom chua angai nei ti hria in a ti thin dan anga ti nat pa atul don ti po
rat hiam ngal tlat ti chuan le tho thum na tan ananin machon le ta a mang por chuan nget tlet lok thian ro chunga puan ven ko nga chuan ron hum chatenin ring ngal hle a ro chunga poin mang por puan ven man ve pa chuan khaile ti le ati sa thamtel chu han ruala chutia atal buai lai chu dai khala ke thu mai thein ring ani ma se thil tum dan chu mang poran lo hrena samaya khosang sang fanga hemi khuwa ron thleng hi nia tharuma an ne lo wanga ten om chua he tianga che hi tong zau to thin renga ro chung an chu thila ron ti chi chuan thinrim na thapui nen ro chung chu a phoi ka ang ve vo a hnung lama chuan fawai chun pel rok khopian an vor tamayale leichara chuan ava in sorry no chor maya thau chuak le ngal mai tur po ro chunga chu om talo chutia si tang ho be se na top chen tak nu chuan mi pui te chun ngui ngei hloma han thin lunga lian nguran lam vonga ma se au ei phak rual ani to silo mi pui tin dang nu chuan lalin lama upa ho le mi khwalten zuan dom tlanga lalina so mangin zam ku nga po anjinga telinan ridar dar hloma mang pora ruilung puam chuan ami ziaron lantir ta kan lian ngura chuan an khuwa kapan tia hria ta fangin min lo tlan chiat sanani chu khoi muna pom sela aom na khuwa tenen katlom fai thak tho thawang ati pung renga a thian te chu zatak mayanuin an lo hlimpui viau thung ma se hlimve thei hau lo pakhata om tatlat mai ana songa buena siam ngai lo ni ma sela a thian pa tha meu chu tianga a han tong fo ta chu zam ku chuan ngai thei ta hlek lo maya lalpo za zo lo chuan azuno tlak popa wazong chuak nge yang che zanina ro chunga ifor anga alo vor ve huna che i thian pa in min lo biak ro ati ron ti ngal don nia a ron ti ta chek maya an boru ka tang ta at mai mang por zui tu zinga pakhat churon din chuakin kha kan mi doi sep tlan chiat ching thian pa kha kan mi doi sep tlan chiat ching thian pa chuan thian chana watina om ve kan khobon chak chu itum tok don lo chia wa sia keima nen kan lo in bitum mai jok don em ni aron ti tatlat maya an re ta thap mai zam ku chu mit mengrum el olzet nena ron pen chuakin imi chau na chuka pome silai emo chempui emo kutlong po in ni se idu dana piang in ka chang che thisen chu e mingam lawani po in buan chak ayo chuan ronding ta pau che ti le apuan ven soi china rual zui ngal mai mak maya ma se lal le upa te chuan zam ku ngami sian riat chien em awang le nun na hial in chan theina din huna an ding tian hriat awang in an ron khap dai ta thuaya zam ku nga poin lalin chu chua san zui ve ngal mak bok chumi san chuan zamuang lal ina chuan upa ho le lalten zuno an dom far hloma an wang lai te soin an lo hlim tlang ve hle thunga an upa pakhat chuan ho te u lalpa hei kan khuwa kan tlang dung tluana lar khop pasal tha kan nei ta a hnung zui tur la kan nei thato in kan khuwa po leido laka kan him tariu don chu ni a sairam chu emo sanghatlang vuwa ke moi nei te angu aron ti ta ka chuan le chu chuan ati phur tlang in zan rei tak thlengin ti tian fora sairam chu chu an rel thutarup mayani jing khuwa lo wara nula tui choi le bu deng thom ri cleara lian ngurat chung po an buain anin thara chuan khoi tur neu le maba kala ve renga an pa fa che dun molin anu in eire le in chung sekre khoi alo tum boka an buaina tok zong an mutlang khop chutia mani buai theu a chung tin an man hlel lai chuan tlang auron aulo lawa khai lo ngai thavek ro khai
kan lalpa le khon bol te relangin kan ma ni tam lo om lo tura hian sairam chua nei tura niya atel du le tel tum te chuan ngen mu le silai lo te in lo buat sai lok vek tura ni yang zan somria ka tho chua tura ni aron ti talau lawa chu thuin samuang khomi puya fan chua rual chuan mun then khata hlim kuk thomari zui thua an bial nu te tan sai habeng pe khon sak theina rem chang a man ngei tumin tlangwal teril ru phu tak zetani lian nguran chu thu lo hriat chuan aril ru partin ching le chung te hrechuak ngal vong a an buai talang in alo manghil ti der mai te hriat chua chuan ain thiam lo lekani partin ching khan afa apayan ti ni kha eng angin nge lo pian chuanga lasi te hian eng chen nge nawan pai ve a hring fa teng an ni ve nge anu lama kalin ramsa te ho tu ani ve ang ti te po rin dan thiam ngai na po khelawa huai to na khan ama zirtir nan lasit langwal te ne na ram chuak tur khan a som khan ia chung te chu eng ti ka nge ni ta ang ti angai tu rawa tuna khothara bul an tan thar don ek ania an kho hlui lama la an bu chek khol sa va phurte ngai an vok le ar then khat vakai an langai don boxi mabak hlir hian an khatani ber hian an ria damte in an om chekanga sairam chu ma nge ya an kho hlui lam pan te po chu a tha in a ria ni lo an nei lo awang le an mo zual tu che bu po an phur thei awang khan ti tur nga zet si ti masak ber tur khelo hian an om hia la voin lama te hian enge ti anga an khothar ram chin chian nan an tei hoi mai don em ni yang partin ching mu thei lo ma se a thian te tal chu mu turan om mial ma na ti in ram wa chu ti khuzui ta ti chuan tuk thuan te kil felin ain pu cha zui ta thuaya si tlang khodaya chuan mi palin ding thapa nisana lian ngur thian pa ne na in nial berakha ang lakin alu lak kaduani khatianga inza pa lo lutuka an khuani awanga minan tong khum kha ka pai dam theilo wala ti tan ta na ma se thian te chon themin a chuan em a thian pa na khuwa kan lut to dona a thian pa laka kan sai pachal hian phuba alak sak don chelo a tong tam luata a thian pa chu ram tui leilo khopin kan fortir don nia tian thlem ta ka chuan an min thei ta rama lian ngura ma chon tur le chulai tlang tluana min cher ngei tum chuan zamuang khoram an ron pan tham hloma tuk thuan ten bar fela lian ngura le zabia ka po chuan ram chuan turin chetan la dun talo lo a zabia ka hian zamuang lal hne na afa pa anga om chu a thang em tin a thian pa le chung te chu zot fo thina ama me thutluk na siam chu harati vengang ani an thian dun chuan ti molin lungdo atang chuan an ar khol chu ave top kha nia si tlang ne nan ri na lam pan lo chuan an pialam chaklam ngodur khung mai chun pan ve thor mai ani zabia ka churon tong chuak le in ngura thang hri makha a thazel che kang chumo ani kha handam chiang sela ramchin hriale pasal tha deuh tur ni in ka mutlat an kho che vel ram te hi ila in chuan puiti rilanga thang tin an kho thar tlangwal chan chin chu aron sei chuak phonga lian ngur poin ani takasin khanaw kha ke ni ai chuan anaw deuh mai po a tor cheldan reng mai kha kamerin zong le ngai na zong takani e tinaron tui ni ve boka sanu en pa zel chuan ra tlante an thira ramchin po ngo tha in adai roi to mai ramar le varit thai na nu ten muzau zawa ngo chung chu lu drill zelin mi ring su nu po wang ta phar maya sanu po a tran phau to an lo thlen ngam chin to kani mel khop mai
luita omnan vathen chuala dai ruya an nei pani po chuin phi harin an thu thlan daya helaya tangha in then dara ramchin hria ta hla theiang bera tumin ni in suka chen velania helai thleng le man tur hian ruwa man nan siama anin then tariani zabia ka chuan luite sir ding lama per kaya ruala sanu zongina wa kwaldan dana liangur po korte chu azo thak fe nuwa veilama chuan per kai vein ramchin uluk taka en pain sanu chu bi kwaldan dan boka saniak tharwak lote chu mu ve boka ma se ni na taka chuan ram chuan tur an niang thovin a thian te mu in be se ni ma zo ma se a thian te mel le thom reng ala lang lo theire takhian an re thap hloma sanu thar zong chuan akal ta zela mual phar nuam tak mai chuang chuak hlola chulaya chuan sanu lo om chuk mai khoilama tanga local nge te lang box si lo an kal chuan na lama lang box si lo makti deuh taka thlek kwal chiam lai chuan malama chuan thom rirak a hriat lo hlanin sapui na lo ve reng emani o tiin a silai lek ko ngal zat boka thom lo chuan na lama hoi chuan lam hoi chuan silai tin kuala a thu hniam ngal zat bok a malama thingkung lian zet mai phe na tang chuan phena chuan ala ri hrai renga pan nei tur nge nia alo chhuwa hun lo nga chi tia ngai to lai chuan nunglama chuan thomaron ridopa lian ngur chu pasal tha ti taka leya tlungalin asir lama alum zui ngala rang taka in per thawin ama ron zuan tu ni om tak chu han tin zui zata ma se athilwa mu chu sakei ni lovin huai to na lo ni dai mai ngura kati palani ye ichetlalai kala mulawa kawi pa hian min nga in ram ka chhuwa pui lo na rei to a ka chhuwa pui hi chuan tha hi za zek zel mai boxia chu wangin nangwa fianan kan ron manglok ani kha tinalo turin ka hril sa veka ilangai na ve mai theiani atiin api aloka keite nalle lian thazet mai chu vakoka chu keite chu leichua hlai lain alo tholap hlapa lian ngura po churon ding chuakin keite lam chu han mela anal hle tak maya ramwa pui anom viau don hitiin huai to na chu han chel thuaya in kholam boru ka thamo ti pa chuan thut munan han rem du na huai to na chuan kan thatlang e kanau te po an local ve an lo thleng te pang zamuanga inin thar kha han thlir masak an tumani pekha ti chuan lian ngura thin lung chu sungal dupa ama ka chuan athin lunglal nu ani topa tuna chuan afa pai tu ani tel tat to si an ramwa na tur chung chang te si tlang boruak le thil sang an sei du na an sairam chhuana tura chuan phim khurviau turin acha tun lai hian kan sai pachal anwar tlat maya rol boin a hu ho zinga thadu vak lawa ma se anuhur pakhat abei se wangin arwal ho hi a hruai ta hloma a kolina chaksi nen a hlo viau ania i thian tele in khuwa te po phim khurviau turin hrilang che ati lai chuan an pialama thom lo oma chulaman va hoi pheinak chuan partin thing le thian te panin loading rang to lim taka lo nei varin an du om na chuan chulai vel chu aron tuam chiai hian a hriat thei hialani huai to na poding hluaya kanau te po an ron thleng ta boka ka kalsan photang che sairam chuin nei zo kan lo be seang che kan tlangwal hoin I hoa ram chua khan chak riau to maya kan sapel dan le kan chet vel dan te I hmuwa I hriat ve nan po thang chu tiin anau te om na lama pana phim khuru ula han rei vak suang chu kanu ten kanau hi an ngai to don te mai ne tiin apil bo zui ta ngala var parile athian nu chuan partin thing chun ron kaya
a mel chu adang deuhin ama po a chau melang reng hle a nau pai chu a zo lo viau te pawh ni mana hring fa le la se in kara nau in siam ani a eng angin nge lo pian chuang ti la tu manan hre si lo be se na le hlo thon na in zat nokin an thlir ani bere ma selan dan chuan a mel that na le duam na hi a hlia zo reng lova partin la chingin ane ek phatur an omlo partin rim tuina bel khom iangin rim la chu atui chek reng zoka liangura bula chuan thun hun an ron rema var pari chuan ron be borin ngura in mulo nani khuwa avasei ta femole in chanchin kan lo hriat khan kan ru lo ha lutuka ma se hei kan ram venchin khuwa a tho om munin khor le tur hi lom om kan tilu tukasin aron ti bara lian ngura bula thutir parte eroin ngoi rengin lian ngura kutchu fuana achul liau reng mayani an paliari tok fanganin kom no chuan var pari chuan an thian nu tan hun siam saka tha in a hrian yang hote helai ram vel hi chuan teang kan thiani te hian hunan mamonge tin anoi ji hara partin chingi le lian ngura zak chu an mai sentan tan bok an thian ten kalbo nu chuan an pahnia in mel vong in lungchim tak mai hian an in pom ngoi a partin chingi hlim le lung oi lutuk chu amit tu luang nge ya parte mit tu mu chuan dimte hian lian ngura na hruk saka parte enga tinge ril hwa na inei tamai em ni ti induat takin asam chol leng te chu sak hewa partin chingi chuan lian ngura oma mai phum ka kina ku vonga kangai lutuk chea kanin mukhat boxi ifa kapum chunga om hian min hnem ram thina ni hi kanom dun le theita ka wangin ka hlim lutuk zo ka kain sum zo lawani ti pa chuna ngeng ta la lian ngura point dot takina pom vong bok chulai vela ran nung le engkim mai chuan anin kar chon pompui ti hriat zet hian an lo ri ve chul hloma te leite chu an kiang loka chuan aron kalin an che zewa savala in rol moi tin an chua bok engkim mai che vul chu ani ber mai lim taka hunan man lai chuan khua lo tlai lam ta var palire athian nu poron le tin an ron fiam bora an hlim tlang le a an hun nei chun kham lo tlang hle hlom ma se anin kar dai dan na chu hring fa le la si in kar ani awangin anin then atul le si thina ni athian le ral khat nu pui ni reng mai ten an kalsan nu chuan lian ngur pon nu na ruak huai hian a hria nia en chuan sukalo chen to awangin athian pa na lo ngareng to ringin man mo takin anin nga na lampan chuan akal ta soka athian tenen anin kom tui luata engsa ma ka ve don talawani athian pa pon ring fan ak a khian lo thlir to a abula chuan saza lo let ngat boka lian ngura man mo taka lo kalamu chuan makati zok hiala alaka chuan athian pa chu pasal tha takania a hlo cham na po hlo cham ve ngai lawani chutia thian pa kudruwa ka lo kalahan mu chuan makati po hi om lo hran love lian ngura ron thleng chuan athian pa bula saza lo let nga ta han mu a ehe kan pasal thazar kan zo le ngai nge don ani mo kela kong ka bo kuala engma ka tur mulawin karon let le top mai sia nang nge kan mual pho na turi thup le ta e ti pa chuan athian pa saka chu han bel chiang thuaka zabia ka eroin athian pa tong churun tokin alo ner khum nanga khai khoi lam la si nge molo choi cha alei sei berang zia zangai ron chamve tak chiam mai le nang pui ro hi lasimit thalo te tong fu te hi nilek lo mo tin athian pa chu han fiam zia lim taka kholam pan chuan an saka chun zon du nol boka
lian ngur te paniin ko chuan thlan chuan khua thim chulh toa unau mel hai hun lai ni in zamuang lal in lama chuan lal le khon bolten an mi khual te chun lo dong song ve mek boka an kal chan len zin dan an hriat chuan zamuang lal ero ahlim ru vur vur kher mai nie zamuang lal pa ihlim tur ani reng ani lian ngur chan chin hi hra chiang to in a chetlalai ngai moi po omitin lo mu to a chu wang chu na ring tokin a khua a lo pem lu hlim te khan a phur hle ani kha a khua le tuite po in thinlung takin an lo lo min an lo pom te hria heng hun lai hian leido nei hun lai ani awang in a khote deuh din mun hi thofa ran lo thina kholian zok le mi le sanga zok te hi ding chang zoka tangin khote deuh chuan runin an rau thak mai thina ni ma se pasal tha nei thakhua chu khote takte ma ni se mi ten an bei in an zuamot ngam ngai lo atakram nikher lo pon an ming ringot poin khua hi avong him theiviau rengani wangpui buan chak chan chin chu a hra chianga a ming than na le a chak na chu alo ral hriat hle nge a ma se wangpui lama tangin an khua chu an paltlang don lo ti hria lian ngur hi an khua lo pem lo ta se hetiang hun hi an tong don lo zamuang hi tu ma hriat hlo lo le khosat le mai ani don ti na ni an mi khwal te chu that taka lo thlengin zanlam hun tur te chun soi hawa tlangau chu ko in lian ngur hne na athu cha le ngen na ba ka an khobuan chak kho te to wal turin a tir zui nga la zamuang khua chuan ro pui na nge khumanga tlom na den an mi khwal te an tha don ti chu alang thuai don e tlangau po chuak zui thuain an khobuan chakan khan pathum te na chuan a kallor ten tena then khatin zanria lo ei mekin then khat ero an fele ram kal an ho hlot hloma a top bera lian ngur te in ron chuang ka in ma se lian ngur nu le pa chau ten lo oma an ram wa kan lo la ho lo thu le en thil nge ni ta ti lo dong sangin an lo belua ma chulai tak chuan lian ngur te thian dun poin sum mun ron rapin an saka chun ngat ri dop maya chu thom chu hria in pon laman va thlek vata saza nen an lo om lai chu mui nan hlim tlang hle ani rin lo tak me tlang au mel an han mu chuan an ni po chuan an han belua ma tlang au pa chuan e khai kan pasal tha te pani ram chin po hrelo khan in te chuak te ngota ma se pasal tha nge chu lo chamin in lo ho ho lo chu ni himole ti in lo lom pui chu la lian ngur po in kan ina te nang meu ron chuang kai ta chu eng thil nge ni ngai ti in a han zot thua ya sa chu an boi pui lai laya chu ti pa chuan tangau pa chuan akal chan le thilom dan te chu soimol molin lalin ilaka be che na nei san em awangin I mel mu alo be se sia voina I chua wana chawviau mala tlomiron ngai po aniang chu ti in som takte a som awangin lian ngur po chuan opo ve ta a tangau chu sa te an hle nok nu chuan lal hne na thu thlen turin chuak ve le ta lal sa tur te chu da rangin anu chuan a chua pui ta nga la lal in lampan pui thua in an ni pahni po tai lawa cha sok in an boi tlang hlom hle ani lian ngur anu in lal in a thlen chuan upa pahni ba ka mi khwal pali te chuan sanrian lo kil don me ka upa pahni te an chel be a an som ve chan hi an mi khwal ten nuam lo an ti an hlo wang ani ya tai lama zu no an dom tlan to hlom wangin an mi zia poni phul to ani chatia lian ngur anu ron lan ve ta ka chuan an lo chiau au thua ya e khai ngur anu lo kal ro khai eng thil ngei mamo tak ti in lal nu pon an lo be soka lian ngur anu ina chan man ma chuan mang por chu ama hriat thamlek tur hian alo tong chuaka kan mi huai sen chuan a ai o turin anwaron tir chu ni em lo mo
atiri chu zoiviau ma selang lalin chunga mi ten an hrehlom tlat lalpa thinrim aron tong chua ma chien lian ngura nu chu ron tonga lalpa engdang nilave voina ka fapa te thian dunin ramchin hriat nan khuai chuan tengan tia van e siamin hei sanron keu hong hlau maya sachia karon da don ani e in cha e tur karon ti boi hluai mai chewa min hrethiam lok teu ka chuak le nga lang e ti in kong kalama pan zuya lalpa le lalnu in lom thu te hrilin an thana po chu hrezui mu malmeu lo lian ngur nu hi nu zaidam le fel tak ni ma se adik na le ti to lo to pa chuan mei che huai sen le lo nei map lo hi ni a pasal thani pui ni om reng ani an ti lai thin renga lalmi khwal pa laka athin rim na chu thut athup man lawang ti a hlawa wanga man mo phe le nga chuak le ta kha ni reng ani lal mi khwal te kha a chang ani chuan thil moi lo zok thlen the ani awang in a in sum ram ani lian ngur anu in a thlen le chuan an lo la buai nak hle a an saka chu siam buai to lovin sakhi sarep an da kha marcha nen bolin chome dang te nen chuan an tling tlave tano no a anu lo ho mel lim anu lo ho lim mel om dan chu lian ngur chuan makati in alo zot chat renga anu la chuan eng ma ni lo ti ta wangin a chot zui du bik talawani zanri ei lai chuan tlang awron awlo lawa wangpui khobon chak mang porale thian ten tlang dung tluan an ron fanga zanin hian kan lal in alo mi khwal ve ta a thing noi fom rual te khan zanri ei khama fawai thia turani a tlangwal ho in mei pui tur bua sei turani e aron tilau lawa chu thu chon khosang sanga alo ti phur khosang sang alo ti phur to thinang chi in zamuang khomi pui ho po ati phok lekin ati phur hle ani an zanri ei lai chu an chol thap hloma zabia ka churon tong ma saberin mang pora chan chin hi kalo hreto thin sai chal tia zet maile mau bulpo potphoi thei khopa chakani an tia sin aron ti chuan an soizui lai laya hetiang ni khua in rol ve ngai ho lo lian ngur anu chuan a fapa chu chiang takamelin taya I thei top I han chua don nia aron ti ve chuan le makan tilet ling hialani zanri ei khama chuan mi pui chon lalmual lam an pan khom sunga zamuang bon chakle an khorin rol ber po chu a thian tenen an ron chuak ve a abitum tu chu a hu phur ruang reng hle a ma se pe hel thei ani to si lo wangin amaba ka hlen ngei chu angai don ani lian ngur ate thian tunin lalmual an thlen chuan mi puyan lo tam to in an lo zimur mur to a zamuang bon chak kho chu lo om khomin an bitum tur pa lo kal hun tur chun ngak thapa zamuang lalpa le khon bol te ba ka wangpui bon chak mang porate chu an ron kalta mi puin an han mu chuan le chu pa len dan em chu makan ti in a ne thei fa reng an om an ring hlol lawani lian ngur ate thian dun po kil khata a eng chin le chin lo la ya chuan an ding dun ve rana zabia ka chuan a thian pa chu han ngok deuh sak pa hian ti hian soti tiat reng te chu beyawa hu phur om ve mole o upa ho in phung an soi thin tia zetani hial somole tin a beitu tur ni lo ma se alo hu phur ngal em mai ani lian ngura ero angoi ngal thunga a thian pa tu soya wanga noi sak pa hian mang pora taksa vel chu uluk zet hian a thira aban bulin vuadan le a kong bor te chu enin ani ero zongin a hu phur ve vakkat lawani si tlanga nom lai khan zalbuka pa upalam pakhat ti angai thak khala hrenga mihring te hi chakbik le theibik tura ruat le siaman om sang ve a pian ken fu le fu lo in kar poi hlat takani palian satlia le vom satlia ho hian anni namil pui po chaknan nei ngai lo
thil reng man thiam mi tan chuan ne thei lo anom ngai lo sai chal hian phang mir le sa zu hlawa atan chuan lo tham le khin tham an ni hau lo na in phang mir hi sai benga alua a se fu to chuan sai hi alam choi mai thin ani chutiang bokin tuya dai kai la ya sa zu in aketha a se cha sakwai chuan tui pal tlang thei lovin atla lum ve mai thin ani ati kha ti chuan mei pui te chuti nung tha in mi pui chuan fawai chhun hum chun kil bial tua maya mang por chuan apuan ba lai lian hlep hlup chu hlip kha in apum ruwa lian thazet mai chu chuang tak hian aron pen chhuwa pui tur tura mi pui te chuan hmu nom ti in kutan ben nan hlu a abitum tur te ho en chuan zamuang ho tan chuan be se bo viau ome zamuang lama tanga ama saber tu churon pen chuak ve ngalin mang porane nan han ding dun chu pa fa ne mai om hian ni zamuang lalin khaile a han ti rual chuan anin pom dun ngal chata mang pora chuan apomani berzo po ti man lo hian a vor thum hal dop mai tho ni na po ma a in aleng phar thuiani ber mai apani na tur churon tho chuak vele ngal awin ani po eng ruai ang theilo ama miang thawin aleng phar dor maya hatla thum dota tho ni na bak adai bik chuang lo zamuang khobon chak an soi thin ngei chuan a thian te thawang ho ngei tuminaron pen chuak vele ta chata a thian te ai thot chuan a pumrua polen zok baka tha nei boka mi puilam pon be se na nen an lo au phur dura chung au thoma wanga phur tharo chu ni boka a ma hlo na te po chu re duak to a chakani ngat chuan a ro pui tur zia kha chiang in thatopa bein tan kho ve chu tumta mang poranen chuan an hanin matona lal thuanga tlang au pa in khaile aron ti chuan an puana chuan in manin thapuyan chhuwa dun ngal phata mang por poin a vor thei mai bik lawin atha asom ve ngial mai ma se tharuma ne ngang lawa mang pora tan kho chuan hnung lama fawai bar hung khopa chiang chuan a vor khule talui mai zamuang kho ho tan chuan phur taka auna tur hun aum le tatlat lo tho ni na anan tran le a mang pora chuan a zepui chhuwa le to in a theianga sang le na vor ngei tum chuan a choi talo lo a le a ngat mai lo hian a ma aina zok ngil chuan a han vor bin le tol maya fawai chhun vum pel rok khopin atlari thlor thei hialani tailama azuin alakai deuh chu boxia a boruak ton chunu amatiin a chapo na poron langngal maya ring tak maya awin khonge in pasal tha lian ngur chu lo kal ve na nge kaming sia in an khumpu lo bel rengem ni zok tin au talung mai zamuang mi then khat point an khobon chak te ho zinga lian ngur mel an mu tel ve lo wang khan an lo hoi hai hle lom to a chutia mang poraron awle taka pheichuan lian ngur mel zongin an hoi ruai hloma kil khata tang chuan tlangwal pakhataron tong chuaka khale heile chen ama wanga khwali jin na chu lo chuak do ne zamuang khotui lia kania chutti maya zam chi ni lawe aron ti na lam chun hoi thapa lian ngur apoina puan ven chu soiramin mi puinan kil bial tuau na lam churon dailu ta chak mai zamuang lal chu ahlimina phur kher mai ring takawin na rilung lunga tlangwal te khan mei pui kha chom tha ula fawai te ka han chhun bel ro ka pasal tha le wang pui sai chal in noi hi kan mukim lo dange ti in a phur berbera aron tanga lian ngur hi rin tok em awang in a hlo thon pui ve tlat lo tlangwal ho chuan mei pui chu han vur bel hlo in fawai te chu anan chung mar thale a mi puin kutan ben nan dura
lian ngur chu mang pora laka chuan chigrot hian alanga ma se a pian thiam dan le aban bulin vua fu lutuk maite akong fekrat le om bor hlai hlap te adar phar thazet mai le amal vum lian zet mai atangot po in minamai ani hau lawang ti hriat hle ani zamuang putar samtuak var vo tole tiang ne na ron che chuak ve chuan lian ngur chu en chi khle a sot lang wal chu duai don hau lo mai in chai ka en tur hi kan en tur hi dulai sial evan kal sial in beitur a in aneu don hau lo maya tina phun sap sapa lian ngur le mang porapo anin machon taran mai khaile chera ule tia tangau paron au rual chuan anni pani po chunin vuan ngal chata ma se lian ngur chuan atum puipa thanei dan le athapek nalam a hriat du awang in atha achua vak du lo thate te phoi kang in a nga vele mai ring bok nen ma serin angin thilakal ta hau lo mang pora chuan ne so lutuka choi kang in a hla theiang beravor chuak dot maya mi puiten an thil mu chun ring lo lek ani mang pora la chuan kha le chen lo san to le a ming cheron dal tu nia hriat chu chu tilek an ne palo ni le si chu a musit khop maya e khai het tiang tu ti hriat alo zin male turania trulawa katha kalau ti ha thon mai ani don hi a khwal thu thang le arpan chok ti zong zong kan si tang pasal tha chan chin soina om tok lek alo ni hi tina nui zui huwa lian ngura eroin akhing puipa mi zile thanei dan a hriat to mai ba ka atong kamawanga thin rim zetaron tho chuak zui vele awin mi pui ho point ko tan lo ben nan lua to a lian ngura pon apuan ven siam that pa hian o thop le changfal si hian si tlang pasal tha te le buan chakho chu iron kalpel to a tunai ma ding hi chu zamuang khole tuyani e tho ni na I han tan leng miang aron ti ve ta chak maya an che zia le an tong kam mu kim lo hriat kim lo hlawin mi pui chun re thup mai ani chutan hanin man bet le a ama ang maya ol sam le ne so zeta vor le tumin mang pora chuan tha han chua ma se ma ding chu tun maya a vor khani to loin thingkung zum nget taka phuarang mai hi ni tatat mai chuta lian ngur chuan kha o in ring ro le ti pa in thatopin a phoi kang vok maya chu mai du tok lo chuan ama vor ang chia chuan nunglaman bin phei zui ta le mang pora chu alian thaboka favai aden khuk nena ridum maya makti le lom lua ta fangin mi pui lampo an ho ta lua mai zamuang lalpa chuan lian ngur tong kam kha lo lom em maya ring tak taka awin kha ka khotlang wal ani kha ati sek boka mang pora thian tero makti lua ta fangin an ang phuau hloma an rin lo taka thil theng chona thong tak zetani mang pora makti le thin rim nu tuk churon tho chuak tuya he in rin lo lai chu in ti khan ni mo nei lo chan thin ti in adin mun chu soimoi ngel tum hian aron pan le chura lian ngur lain zamna nei map lo le za pa du big hlek lo hian a lo changa e khai I lo in ring lo ani mo tuna tho thum na chuan in ring reng to don nia an lo tilet ve sak boka mang pora chuan azuam sual dewani ti chuin ria ma se chu ti em a vor chiang le a choi ne so kha pom thei kat lo phuba lak ngei tum le dim na telmi lo vor rep mai du na ril ru nen chuan apuan tlang aron man sak le ta chata anin ring dun le phen phon to hle mai khaile tialalin oron chu rual chi chuan an tang dun ngal phat renga in bin in keu in vortum ve ven ni boka anan tang dun tak chu mi pui hmunom tilu tuk chu
chillem na chang pon hrelo hian ani an rabi siam rem na lama te chuan fawai chhun vum te chu arab khuarin leichar an dai thleng hiala mang pora chu or phiar fuat khopatangin anin el ngat mai lian ngur la in tlom zok ni tum hau lovin sazutia tia thiana taksa chu ti rol aron pong chuak toka in keu mai thelovin anin el kwal nghian mai ani mi pui chon thode de pa enin an lo thlir thup hloma zabia ka tang lutuk chu thial pong zor khopaloin seruin aw munain humru na samai boka midang po chu tiang vek thau chun ne rin ome mang poropon avor theimai lawa phoi theimai bik lo tin ria in lian ngura ke phe zeu pa sirtluk pui tumta hetianga ati to hian an tumpui te hian an khelemo an banemo so na in an chezui lei thei thin lawa ol samte ne mai thean ni pha thin ma se sa zam pasal tha chuan athil tum chu lo haimul silawa aril ro ver ther na tak mai chulo mu puin chu mang poran a chet pha don ta mang poran khar thlu ka tum te hriat rual chuan ringzet hian au chuak thota kha le keima zamuang tlangwal kani ngai ti in ama mang poratha mangnge mai chuan sirtluk pa hian a vor chuak zui talop mai lom le mi pui ho hlim lutuk le lom lutuk chu mu le mal neilek lawasarakin an ho chiama chang tumri le khonri chi sang nen an thum hlo mai chu thil chu alo be se hau lo wangin tan kho man to hek lo le leichara chiang lutuka in so in ama zok chuan ban ding lamru abo pel ta hlau zoka mi pui hlim sa hokin ron bo zui nuain an chil ron lo chau chuani a thian te zara him thei ram zokani mang pora thian te hlei chu makti ber an niang lian ngura ruang aman mule an thian pa in avoi khat nan ne so taka vor nu phei ka chuan hlotlin taka hong turan lo in ngai ani hlotlin an hnekin mual pho takin an khuan kir le mai angai don ta khang khuwa zong an paltlang to ho kha diriam takin an chua san thin kha ni a tuna chuan khatianga khuwa an chua san thinang chia khan he khuwa mi te hian an chua tir ve thung don ta zamuang lal chulo bera tangin hlim lutuk chu a phu sa ve chu la ma se dem san lo he khuwa hian pasal tha thingam lupu anei ani ti ria chu mai ni lovin a chevel tlang dung tluana in buan chak le lar ne tu po a khuwa nge ya hian a kol tlat to ani zabia ka chona thian pa chu chuang zet hian ar pom vong a lian ngur nu point kil khata tanga lo thlir ve in a fapa awanga hlim na mit tui chu mi mu hlau takin a hruzau zawa mi huai sen le mi padik tak ma chon a tong tha da thin te chan to ka ni khati in ama hriat tok lek chona phun sepa lim tak le a fapa ne na chu lompui tak main in lam hoi hian akal nui ta ver mai le kha zong kha zanina ta na pos kan siam thei chu alo ni le ta idu tok le phot mayang o